ПхелагӀа ХӀабилагахьа даьлла дика оамал я الحلم. Е воша шийга гӀар еш воллашехь, къиза воллашехь, шийна ца доагӀар леладеш воллашехь, харц воллашехь, кӀаьда-мерза хиннав из цунца, кӀаьда-мерза хиннав из. ШоллагӀа, واحتمال الأذى. Цо хьадеш мел долаш дола зе лайнад цо. Из харц воллашехь цунна зе лайнад цо. Кхы, والصبر على المكروه. Са а теха сабар даьд цо, цу харц хӀамах, ший дегӀ раьза доацача хӀамах. Кхы, وترك الانتقام. Ший аьттув болаш чӀир ийца яц цо. ЧӀир ийца яц цо. وعدم مقابلة السيئة بالسيئة. Шийца во хӀама хьалеладаьчоа во хӀама юха леладаь дац цо. Цо во гӀулакх хьалдедеча хана дика оамал мара цунна дӀа а лелаяь яц цо. Дукха да шоай иштта хилалаш, йоах Дала. Пайхамар, Муса пайхамара Товрата чу Даьла элча вувцача метташка хьоахадаь хиннад, из мишта ва хой шоана, йоах Дала царга: لا يجزي بالسيئة عن السيئة ولكن يعفو ويصفح. Шийна халахетар хьадаьчоа, шийна во хӀама даьчоа, шийна зулам даьчоа чӀир эцаш вац из. КъинтӀера ваьле цунна дика хӀама ду цо. КъинтӀера ваьле цунна дика хӀама ду цо. Шийна гӀийбат даьчоа, гӀап-яппар яьчоа, цунна къинтӀера ваьле Даьлагара гешт дар дех цо цунна. Шийна хӀама дӀалургдац аз аьнна, хӀама хьахоардаьчоа дӀа а вахе, цунна сагӀийна хӀама луш хиннад цо. Из волча коа дӀачуваргвац со, йоах, аьлча дӀа а вахе, из волча чай мала водаш хиннав из. Иштта хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, иштта хила деза шо, йоах. Иштта хила деза шо, йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من اتقى الله كل لسانه ولم يشف غيظه. Хьал Даьлах кхерар волча сага белгало я шоана, йоах. АллахӀ мотт ира хургбац цун цӀаккха, мотт ира хургбац. КӀезига эгӀазло юхаулаш хургва из даим. Мотт ира хургбац, эгӀазло юха хӀана, Даьла, АллахӀ раьза воацаш йола эгӀазло ергья хьо аз, Даьла, АллахӀ раьза воацаш дош эккхадий хьо са багара яхаш дола ши хӀама дий, цу шин хӀамага хьежаш хургва из тӀаккха, лоралуш хургва из тӀаккха, лоралуш хургва. Ер да из ХӀабила яхар, إني صائم, йоах цо, хьажал, Ӏа сога гӀар йой, Ӏа сога яппар йой, аз дош аргдац тӀаккха. ХӀана, Дала ала аьннадац цо. Ца аьлча дикагӀа да хьона, йоах, хӀана аьлча Къуръан чу Дала: лоӀаме волаш, ший фу леладу ховш, моастагӀал наькъа тӀа коа юккъе хьачувена, хьадавийнача сагах, йоах Дала, аз пурам деннад хьона юхаве. Ӏа из юхавийча, аз жожагӀате волларгвац хьо, хьан вийнавар Ӏа аргдац аз хьога. Бизза пхьа хьаийца чуваха, аз пурам деннад хьона. Хьан ийцабар Ӏа аргдац аз, наьха хьакъ дац, хьа да из. Но وأن تعفوا خير لهم, чӀир ца эцаш, пхьа хьа ца эцаш хьо чувода дикагӀа да. Дала йоах. ХӀа, цул доккха халахетар мичад хьа? Хьона дукха везаш, хьай са санна, хьай са Ӏа дӀалургдолаш вола хьай да, коа юккъе моастагӀал наькъа тӀа хьачувена саг вийча, чӀоагӀа моттиг я-кх хьона из, чӀоагӀа халахетар да-кх хьона из. А юхе дисса хьа да, хьох аьнна хӀама, хьох дийца йоагӀар, хьох. Из-м дош доацаш да. Цига-м хӀама дац хьона тӀаккха, وأن تعفوا خير لكم. Хьо къинтӀера вале дикагӀа да хьона яхар, цига-м хӀама дац хьона. Дунен чу, къематдийнахьа чу да хьона из дикагӀа. Цхьаькха къамаьлагахь пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وآله وسلم, хьажал, цхьан къонахчо хьайга яппар яь, Ӏоттар даь, ца доагӀаш дола хӀама даь, ийгӀа хуле, къинтӀера ваьле, цунца дика хилалахь, хьо цунца дика хуле, къинтӀера, бокъонца дег чура къинтӀера ваьле, политико, дунен балха хьайна цхьа говзал чакхъяьккха доацаш, бокъонца дег чура Даьла духьа къинтӀера ваьле, бокъонца Даьлах кхера а венна, Даьла духьа из хьайна къинтӀера валар дезаш волаш, хьай са санна хьай дина волаш дукха везаш волаш, из къинтӀера ца вале халахетар хургдолаш, цу тайпара хьо иштта вале, нанас Ӏа ваь воша санна хьаоттаргва хьона из тӀаккха, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа дег чура вала веза къинтӀера, дег чура вала веза. БархӀлагӀа ХӀабилагахьа даьлла долаш дола дика хӀама да: كف الأذى عن أخيه مع احتمال الأذى منه. Хьо шийна хьадаь зен са ма техарий цо, халон са ма техарий цо, ше бакъ воллашехь, из харц воллашехь, амма бакъда чӀир ийцанзар цо цунна. Из ше хьавужаш воллача хана цох юхалатанзар из. Цига аьлар цо: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. Амма бакъда, са воша, со ве аьнна хьо сона хьатӀакховде, аз хьога хьалха айдергдац хьона. Ӏайха жоп дала дукха Ӏайха даьча хӀамах дала духьал эттачул тӀехьагӀа, аз хьога хьалха айдергдац хьона. Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وآله, Ӏабдуррахьман аль-Хьабали яхаш саг ва из, цо йоах, цхьа саг тӀавена пайхамарга кодвалар, йоах, лоалахо: يا رسول الله, лоалахо чӀоагӀа во ва-кх со. Лоалахочо хьаде йиш йолаш мел да во хӀама леладу-кх цо. Карт хьачуетт цо, духарш Ӏочуйийт цо, гаьнаш хьачуйихай цо, наӀарга кхетта гӀараш ю цо, коа цӀи йоаге ю цо, кӀур хьачуухийт цо, гӀар ю цо, яппар ю цо, цхьаккха а хӀама дац цо лоалахочун, фу дергдар аз цунца, йоах цо. Иштта ва из лоалахо. Цига йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: كف عنه أذاك, цо хьайна хьалеладеш, хьайна новкъа мел долаш дола хӀамаш тӀа цхьа хӀама цунна дӀа ма леладе. Хьайна новкъа дий хьона цо хьалеладер да, цудухьа лоалахошца дӀа ма леладелахь Ӏа. Дика хила веза хьа лоалахошца. А из во волаш вола хьалха ва хьо. Дала хьа маьл лургба. واصبر على أذاه, цо хьалоаттача дена сабар де деза Ӏа. فكفى بالموت مفرقا. А маца къаста, валаш къастаргва хьо. Гаьна дац хьо валар. Кхоачам ба хьона валар. Кхыча юрта дӀа а ваха къаста везаш вац, цхьа каста лергва хьо, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, юха чу а ваха Ӏохайна. Иштта хиннав Даьла Элча ше. ДӀа Мадинате вагӀаш оаха, жугташта юкъера цхьа жугти, мула боху хиннав, гучахь хьакхийттачун дий хьона, да дика хилда хьона, эш хьона, Ӏа лелай ма чӀоагӀа дика хет сона, хьо лоалахо волаш ма йоагӀий цо. Но амма бакъда хьаде аьттув болаш дола цхьа Ӏоттар цуьйташ йинув. Дала хьадайташ дийнахьа ший коара мусорный пакеташ хьа а вай, наӀарга Ӏоуттадаьд цу пайхамара. Хьа аравалале, ший бӀаргий тӀехьа ца вайташ къамаьл даьле. ДӀа а ваьхий, дӀакхувш пайхамар цунна ший деш масала. Из деррига мухьам хьалеладаьд цо. ТӀаккха цхьан дийнахьа нувхаш Ӏокхайсаяь, шоллагӀа дийнахьа Ӏокхайсаяь. Ӏайшат лоалахо мича ваха вай, нувхаш Ӏокхувш мича веш вай. Иштта хиннай цун амал. Даьллахь, цамогаш хиннав йоах, Даьллахь, хьажа ваха веза тӀаккха. Лоалахочун хьакъ цамогаш хиннав хьажа вахар да. Даьллахь, ваха-ваха Ӏохайна, фу эш, мала эш, даа хӀама дезий хьона, лора везий хьона, вилха, Даьллахь, дий хьона, боккъонца хинна хиннав хьона Даьла Элча. Хьона боккъонца Дала къахетамна вайта къонах хиннав хьона. Аз хьона ца еш Ӏоттари мо хӀама мичад, а хьо со волча хьажа венав, шахӀадат доаладаь иман дилла вахар. Цул тӀехьа пайхамара асхьабех Даьла лай хьахиннав. Иштта. Хьала цун дегӀа ялла амал. Цхьаькха жугтечун цхьа кӀаьнк хиннав, чӀоагӀа пайхамар дукха везаш, хьаухаш, тӀакӀаьда ваха везий, дехьа ваха везий, сехьа ваха везий. Иштта из кӀаьнк тӀулаш, из кӀаьнк цамогаш хинна, да иман диллалца хиннав цун, кӀаьнк иман диллалца хиннав. Ва а вена иххе Ӏохайнав цун пайхамар. Даьллахь, чӀоагӀа са гӀулакха иза кӀаьнк ва хьо. Кхоана доагӀача къематден чу хьона дика де безам боагӀар са, Ӏа шахӀадат доаладаре, аз ялсмала гургвар хьо, йоах. Боккъал доаладе шахӀадат. ТӀаккха чӀоагӀа ший да дукха везаш хиннав кӀаьнк. БӀаргхьежав ший даьна. Даьллахь, фу аргдар хьога Ӏа, са безам боагӀа цунна укхо яхар де. А ший даь юхь йоаге а безам багӀац цунна. Цига цун кӀаьнк цун дас кӀаьнк укхо яхар делахь, цӀаккха мо хӀама аргдац цунна укхо. Цига цу кӀаьнко шахӀадат доаладаьд. ХӀаьта из амал я Даьла Элчанах яьлла амал, тӀехьара амал из я. А Къуръан чу Дала ма йоахий: пайхамар хьокха ма дий шоана. Даьла Элча пример я шоана, мишта ваха веза со? Даьла Элча дӀабӀарахьажа цунна. Мишта ваха веза? Мишта яр пайхамара амал Ӏайшата аьлча, йоах Ӏайшата, Къуръан дар-кх из, йоах, лаьттал лелаш. Къуръано мел яхаш дола хӀама на практике хьахьекхадар. ДӀабӀарахьажал Даьла Элча, дӀатархал Даьла Элчан тӀаккха. А хьол дика къонах вац, йоах Дала Къуръан пайхамар. وإنك لعلى خلق عظيم. Хьол эздий къонах вац, хьол дика къонах вац, дукха даха шоай тархал, дика-дика вола къонах тар-тара вар ва шоана пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم.